Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Poulou habite dans une roulotte verte avec des rideaux bleus. Sébastien habite dans un appartement bleu avec des rideaux verts. La maman de Sébastien lui dit « Je ne veux pas que tu joues avec ce garçon de la roulotte. » La maman de Poulou lui dit « Je ne veux pas que tu joues avec ce garçon de l'appartement. » Quand Poulou et Sébastien vont à l'école, ils ne marchent pas sur le même trottoir. Le soir, Sébastien dit à sa maman « Je n'ai pas joué avec Poulou. » Et Poulou dit à sa maman « Je n'ai pas joué avec Sébastien. » Et les mamans disent « C'est bien, ce ne sont pas des gens comme nous. » Un jour, toute l'école va se promener à la campagne. Au fond du pré, il y a une drôle de petite cabane. Soudain, la pluie se met à tomber, fort, très fort. Tous les enfants de l'école vont s'abriter sous les arbres. Sébastien et Poulou se réfugient sous le toit de la cabane rouge. Mais la pluie tombe quand même sur eux, alors ils entrent dans la cabane. Ils vont s'asseoir chacun dans un coin. Ils se regardent et ils ne disent rien. Ils ne jouent à rien. Ils ne font rien. Ils n'entendent pas la pluie s'arrêter, ni les autres enfants s'en aller. Ils ne voient même pas la nuit tomber. Et puis, tout à coup, tous les deux en même temps, ils disent « On est perdus !» Poulou dit « Ça ne fait rien, on est comme dans une roulotte, n'aie pas peur !» Sébastien dit « Ça ne fait rien, on est comme dans un appartement, n'aie pas peur !» Tu connais le chemin pour rentrer ? Non, il fait trop noir dehors, il faut attendre demain matin. Poulou dit, tu n'as pas froid? Prends mon pull vert. Sébastien dit, tu n'as pas froid? Prends ma veste. Ils se couchent et ils s'endorment. Bien plus tard, au milieu de la nuit, il y a plein de gens qui les cherchent partout. Il y a la maman de Sébastien. Elle crie « Sébastien ! Sébastien ! » Il y a la maman de Poulou. Elle crie « Poulou ! Poulou ! » À l'intérieur de la cabane, tout est noir. La maman de Sébastien dit « C'est la veste de Sébastien, c'est mon Sébastien !» La maman de Poulou dit « C'est le pullover vert de Poulou, c'est mon Poulou !» Dans l'appartement, il y a une panne d'électricité, il fait tout noir. Dans la roulotte, il n'y a plus d'huile pour la lampe, on n'y voit rien. Le lendemain, la maman de Poulou et la maman de Sébastien vont réveiller leur enfant. Mais dans la couchette de Poulou, c'est Sébastien qui dort. Et dans le lit de Sébastien, il y a Poulou qui rêve. Alors les mamans se regardent et elles se sourient en même temps. Maintenant, Sébastien et Poulou jouent ensemble. Ils rient ensemble dans la roulotte verte aux rideaux bleus et dans l'appartement bleu avec des rideaux verts.
mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Poulou habite dans une roulotte verte avec des rideaux bleus. Sébastien habite dans un appartement bleu avec des rideaux verts. La maman de Sébastien lui dit « Je ne veux pas que tu joues avec ce garçon de la roulotte. » La maman de Poulou lui dit « Je ne veux pas que tu joues avec ce garçon de l'appartement. » Quand Poulou et Sébastien vont à l'école, ils ne marchent pas sur le même trottoir. Le soir, Sébastien dit à sa maman « Je n'ai pas joué avec Poulou. » Et Poulou dit à sa maman « Je n'ai pas joué avec Sébastien. » Et les mamans disent « C'est bien, ce ne sont pas des gens comme nous. » Un jour, toute l'école va se promener à la campagne.